Vlollaig le a tháinig atá ann agus inniu caithfidh mé mar cheamara a ghlánú, ach ná bíodh i burtha tá sé bhí teach liomsa. Níor ghlac sé ach cuaig lá orm go frídin mála seo mar sin tá mé bráidú las an hain. Ca ad a ghlachann sé orsa, feadh tracht mana bhfuil naord. Is bralam má bhar drisal dáte. So an maithleat ghlánú, well is bralam hain é, agus ba bhrá a gcónaí. Is cuireann liom nuair a bhí mé níos óige, bhí mé gafa le toy hoovers, agus nuair a bhí mé 5 nó 6 fuair ceann. Ag le Gaeilge, ná beidir go raibh ceann agad hain fásta, agus tuigeann tú chur glanú suaimhneas orm nuair a bhí an saoil ina chéarthúil agus bairíart, ní raibh smacht agam ar mhóran, ach bhí mé abalta glanú, agus a ríthe náma me intin a glanú, agus cé nach réitíonn sé mo chud fadhbanna a léig, bhíonn sé níos fusa dul in leichlá. Ach é sin ráite ghlachann glanú mór an ama agus níl sé buan. Bhí sé dalaí agam ghlacú le seo, ach ri mé tafad ar seo trí seart neohan, agus cé nach bhfuil mo cheamara chomh-ghlan agus néite anois, feicim an tionachar go fóill. Agus cé chomh-thulchas a bhéad sé anois mun an lann é trí seart neohan. Níl mé géirí fáil amach. Is dóithe go bhfuil sé fisreach faoin chúis a bhfuil mé a insin seo díobh. Ní hé an tábhair dhéanam de ghra. Is bralam ábhar a chruthú, agus ó am go ham caithfidh mé é a athrú suas. Is bralam a bheith mar bhaintear agah, agus an gramada, nachana agus botún choitianta a bhúniú díobh, ach is bralam díreach an Gaeilge go Lord fásta. Dan an seothadú nuair a thosaigh mé na main thuisialta go ndeanann físean mar seo ag cainte sa córa lom héin an Gaeilge, rathaigh sé a bhaid marm. Más míon leat go láithreacht den Gaeilge, thuig leat. Botún agus ahanród. Is maithlam glanú agus sílam gur maithlam an Gaeilge, agus is maithlam arcar ára mar seo a méarla, mar sin thachraí mé é a dheanú in Gaeilge. Agus tásúlagam gur maithleata é fásta, ach mana mai is cuma. Bégan dú é seo a chruthú dú hain, agus bfuair mé soltas, agus ná bíodh i burtha tá sé faoi rún agam an ghrá ábhar a dheanú go fóill. Gur an míle maithfidh as an tacaíocht agus as an Gaeilge ólam, tá mo cheamar glan anois agus mo intin fásta, gur mbeidh go brianna as an chonneala.